Modern çağın en önemli kadın sanatçıları arasında yer alan Frida Kahlo, 6 Temmuz 1907'de Koyakan'da dünyaya geldi. Frida'nın babası Guillermo Kahlo, Alman bir fotoğrafçıydı. Annesi Matilde Calderon ise Amerikan yerlisi bir İspanyoldu. Frida'nın Matilde, Adriana ve Cristina isimli 3 kız kardeşi vardı. Frida'ya en yakın olan ise ailenin en küçüğü Cristina'ydı. Babasının 2 kez evlenmesinden dolayı kalabalık bir aileye sahip olan Frida, kardeşleri içerisinde en zeki ve tuhaf olanıydı. Hayatı boyunca sağlık sorunları yaşayan Frida, 6 yaşında çocuk felci geçirdi. Hastalığı nedeniyle yaşamı boyunca omurga ve bacak problemleri yaşayan Frida, çektiği acıya rağmen oldukça hareketli bir çocuktu. Doktor olmak isteyen Frida, 1922'de Ulusal Hazırlık Okulu'na başladı. Burada ilk aşkı Alejandro Gomez Arias'la tanıştı. Frida'nın hayatında bir dönüm noktası olan olay, 17 Eylül 1925'te Alejandro ile birlikte geçirdiği trafik kazasıydı. Otobüsün tramvayla çarpışması sonucu ağır yaralanan sanatçının kırılmadık kemiği kalmamış, tüm vücudunu yarıp geçen bir demir çubuk onu uzun süre yatağa mahkum bırakmıştı. Bu talihsiz kaza Frida ve ailesi için zor bir süreci beraberinde getirdi. Fiziksel ve ruhsal olarak çok acı çeken sanatçı, ailesinin özel olarak yatağına yerleştirdiği şövalye sayesinde resim yapmaya başladı. Aylarca yatakta kalan Frida için resim yapmak, acısını dindirmenin bir yoluydu. Bu dönemde özellikle kendisini resmetti. 1927'de iyileşen Frida, bir yandan yaptığı resimleri satarak ailesine destek olmaya çalıştı, bir yandan da özlediği sosyal hayatına geri dönmenin sevincini yaşadı. 1928 yılında ise Meksika siyasi anlamda karışıklık içindeydi. Bu durumdan çok etkilenen Frida, birçok arkadaşı gibi Genç Komünistler Birliği'ne katılarak sanat ve siyasi çevresini geliştirdi. Frida artık sanatçıların davetlerine ve sosyalistlerin tartışmalarına katılmaya başladı. Frida bu partilerden birinde Kübalı önder Julio Antonio Mella ve Tino Modotti ile arkadaş oldu. Frida için partideki en önemli olay belki de Meksika'nın ünlü ressamı Diego Rivera ile başlayan dostluğuydu. Sanat ve siyaset sayesinde bir araya gelen Diego ve Frida 21 Ağustos 1929'da evlendi. Sanatçı bu mutlu günü 1931 tarihli Frida ve Diego Rivera adlı eserde Diego'nun elini tutarak resmetti. Diego resimde önde olan figürdür. Elinde tuttuğu palet onun sanatçı yönünü vurgular. Geleneksel kıyafetleri ve doğal görüntüsüyle Frida burada bir sanatçıdan çok eşi andırır. Kısa bir süre sonra hamile kalan Frida, yüksek riskli hamileliği nedeniyle bebeğini kaybetti. Bebeğini kaybetmenin acısıyla başa çıkmaya çalışan Frida, eline fırçasını aldığı her an acısını tuvaline yansıtarak teselli buldu. O dönem yaşadığı derin üzüntü ise Henry Ford Hospital isimli eserinde görmek mümkündür. Diego Rivera Frida'yı her zaman çok sevdi. Ama başka kadınlarla da sürekli ilişkisi oldu. Frida, Diego'nun çapkınlıklarına alışkın olsa da bu konuda sınırı olmayan Diego'nun Frida'nın kız kardeşi Cristina ile birlikte olması bardağı taşıran son damlaydı. Büyük aşkı Diego ve çok sevdiği kız kardeşi Cristina'nın ihaneti Frida'da unutulmaz yaralar açtı. Büyük bir depresyon yaşayan sanatçı bu bunalım döneminde Kırpılmış Saçlı Otoportre isimli eserini yaptı. Bu eserde Frida, kendisini bir takım elbise içerisinde ve kadın güzelliğinin simgesi olan uzun saçlarını kestikten sonraki halini resmetti. Eserde sağ elindeki makasın ve yerde kalan saç tellerinin dışında dikkat çekici bir diğer unsur da şarkı sözüydü. Sanatçı bu eserde sadece kadınsı nitelikleri için sevilmeyi eleştirdi. 6 Kasım 1939'da boşanan çift, bir yıl sonra Kaliforniya'nın San Francisco şehrinde yeniden evlendi. Bu dönemde Frida, İki Frida adlı eserini yaptı. Frida'nın vefatına kadar hep yanında kalan Diego, onun en büyük destekçisi oldu. Sanatsal kariyeri büyük ivme kazanan sanatçı, sadece Meksika'da değil, Amerika'da ve Fransa'da çeşitli sergiler açtı. 1938'de New York'ta açtığı sergi, ona büyük ün getirdi. Resim yapmayı hiç bırakmayan Frida, döneminin çok ötesinde kendine has sanatsal üslubuyla herkesin dikkatini çekti. Çünkü Frida'nın eserlerinde herkes kendinden bir parça bulabildi. O herhangi bir üsluba ya da sanatçıya bağlı kalmadan sadece kalbinden geçenleri tuvaline yansıtmayı başarmış önemli bir sanatçıydı. Frida 1946'da Amerika'dayken tekrar rahatsızlandı. Sayısız operasyonlar geçiren sanatçı, Meksika'ya döndüğünde 8 ay çelik korse takmak zorunda kaldı ve tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Bu sancılı süreci Kırık Omurga adındaki etkileyici eserde görmek mümkündür.
Eserde Frida'nın çıplak olan bedeninin içinden paramparça bir sütun geçmektedir. Üzerinde bütün bedenini saran korsesi bulunan Frida'nın saçları açıktır ve ağlamaktadır. Bedeninin her yerinde ağrılarını simgeleyen çiviler çakılıdır. Bu eser Frida'nın acılarını ve hissettiklerini tüm gerçekliğiyle yansıtır. 13 Nisan 1953'te sevenleri Frida için retrospektif sergisi düzenledi. Çok acı çekmesine rağmen ambulansla sergiye katılan sanatçı, "Bildiğim tek şey varsa o da resim yapmak istediğim. Aralıksız hep resim yapmak" sözleriyle sanatına olan bağlılığını büyük bir içtenlikle gösterdi. Frida Kahlo 13 Temmuz 1954'te aramızdan ayrıldı. Sanatçının son sözleri ise "Çıkış yolunun güzel olacağını ve asla geri dönmeyeceğimi umarım.